i luga o le tatou polokalame ia o le afiafi. Lea ua tatou mai nei i le vaega o le tatou polokalame le afiafi o le Vao Filifili Samoa. Ia e pei ona masani ai ia i aso lua o vaiaso taitasi. Ia e fiafia le agaga lea ua atoa mai le tatou auvaa i lenei foi afiafi i luga o le tatou polokalame o le Vao Filifili. Faatasi mai ia le fetelega ia Seao. Ia e le gata i lea, le tofa ia Alofapo, le fetelega ia Tuipea, ia faapea foi ma le susuga i le tama matua ia Vaipua i lenei foi ia afiafi, ia e lafo atu i le tou itu, ia aua foi le faafoeina o le tatou polokalame ia o le Vao Filifili. Faatalofa atu Seao lea ua faatasi mai i le tatou studio i lenei afiafi. Malo le soifua ma le lagi e mama, faafetai le onosai mai ma le faamalosi mai i le tatou polokalame o le Vao Filifili Seao. Ia, malo, malo le onosai i lau Afioga Laauli, ia, po o lau fetalaiga foi Tuisamau. Lenei foi aso kigaga timu, ia, ae le uma ai lava le tatou omai e sue seleni e tausi ai o tatou aiga. E le toe mavae lou lalelei alii Laauli i le mea lea e i ai sole. Vaai atu i le faafugaga o lou ao pei na faafuga i le se 250. Malo lou sai i lenei afiafi. Malo, malo. Faatalofa atu, tama matutua i lenei afiafi. Toe toe tagata Tuiatua Vaipua, ia aemaise foi Lofipo, ia, aemaise foi o, ia, tama matua foi ia Tuipea po o le igoa matua, ia, malo le onosai i lenei afiafi, viia le Alii. Tatou toe feiloai, ia, o lo o maua pea le maloloina ia te outou tama matutua, viia le Alii. Tau foi faamalo, malo lava le soifua. Malo. Te le tapuaiga, Seao, foi tama matua ia Vaipua, ia, leiga Saleaula. Malo, malo le, ia, po le fofoga o le tatou polokalame. Soifua manuia lenei afiafi. Ioe, vai seuga foi ka koe feiloai ma le fetalaiga i le igoa matua ia Tuipea. O le faafugaga o le ao o le toeaina pei ua toe vaai i taimi o talavou Malietoa foi lea Tanumafili. Oi. Matua tele se ao lenei mea ua e aumaia i. Ia ae faafetai lava, faafetai lava le faaeaea. Ia le alii, malo lava lou onosai. Malo le fofo. Malo, soifua manuia. Malo foi le onosai. Ia, tapuai atu. Tatou koko matua e. Iloa ai tatou polokalame. Ia, ia le alii. Tapuai atu Seao. Ioe, tatou kau lava e au ngai te vai mama. Ia, ua lelei. Faapena, tapuai atu foi. Ou te usitai lava ia te outou toeaiina matutua leaga i te i ua ou taliaa ona avea lea ma se malaia i luga o lou ulu. Ia, tapuai maia ma le manuia. Ia le alii. Ia, ua mapu i le fatu o Saaga, ia le tautai ma atupalapala, ia, o le foi na teu ma faalelepa ia aumamao. Ia, ua maea foi ona fatu faaselu faiva o lenei aso, ia, ina ua lalafo le tagisia o le tauafiafi, tiute ma faiva, ia, o fea lava na faasou ai Samoa i lenei afiafi, ia, ma lenei aso atoa, malo le onosai. Malo le lavapapale, malo le taotao i le ama, malo le fo i le lau. Ia, aua faiva, ia, e pei ona masani ai, ia, i lea aso ma lea aso, ua tatou oo mai i le siui o Oketopa. Ia, ae viia le Atua e, e ui e mamao tia, e ui ina pipii tia, ia, ae mamao ala. Ia, e faafetai i lona alofa ma lona agalelei. Ia, o lea foi o le a tatou sopo atu i le isi masina, ia, o lo o tumau pea lona alofa i luga ia te i tatou. Ia, tatou polokalame, ia, o le vaofilifili foi i lenei afiafi e pei ona masani ai afiafi o Aso Lua taitasi, ia, mafuta atu ai foi, ia, aua foi, ia, le tatou talatalanoa, ia, i vaogagana, ia, o alagaupu, o upu tuu o Samoa, ia, aua le fuaga lalovaoa i le agai atu i le lumanai. Ia, e oo lava se faatalofa, ia, ae le i aluloa le polokalame, ia, i ou paia Samoa, ia, o Samoa lava ia e le toe taele asaasa ai se isi. Leaga o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi, ia, o le fale ua maea ona paelei, ia, ua tafai foi ona pou, ua fealoai ona tala e fa, ia, o lo o i ai tonu tama ma aiga, aiga foi ma latou tama, ia, o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e tinane foi, o le Falelima i Sasae, o le Falelima i Sisifo, Ia, o le matafagatele lena e faga ai le u a le tama o Magea Faiga, ia, ae tausi e tootoo o tama matutua. Ia, sopo foi lea aua le motusa, ia, e faigata ia le motu i Malaetele e afio ai le Laau na Amotasi ia Samoa, ia, ae teu ma puipui le lauga, ia, aua auvaa o tootoo tauaitu ma le tautagata. Ia, e talitonu, paia na o Samoa e mai le Manuatele seia paia Falealupo, ia, aua lau maimoa faafogafoga i lenei afiafi. Faatalofa i le talasa o le talalelei a le Atua, ia, o i latou o lo o faatuli vaegau i le ao ma le po, ia, e gaigai manu i le Atua, ia, ina ia to ni manu aua le velevelega a Samoa, fea lava le mea o aumau ai nei atunuu. Ia, ifo lea o le faatalofa i tama matutua, tina matutua, ia, seia oo lava i le fuaga lalovaoa o le ulupauli. Ia, malo le onosai i lenei afiafi. Viia le Alii. Ia, tatou o i le tatou polokalame Samoa e, faifaimalu o tatou faiva faamolemole. Ia, pei lava ona tuu atu le tuualalo, ia, e taofi eseese le atunuu. A tatou faasoa foi lenei afiafi, tatou faia i le ava, ia, ma le faaaloalo, ia, o lo o maimoa faafogafoga lo tatou atunuu Samoa e, ia, ae alo maia i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, malo le onosai, ia te outou tama matutua, ia, e ui i le vevela ma le malulu, ia, ae le moe ai pea, ia, le taulogologo, ia, i lea afiafi o aso lua taitasi. Ia, viia le Alii, malo le onosai. Malo. Lau fetalai. Lau fetalai. Malo, malo lava le onosai i lenei afiafi. E i se, ua leva foi na tuua le tatou polokalame e tofa matua pe i se mea. Ia. Ia, e leai e, e, e a foi lea na pau o le mea. Ia, e i ai foi nai mafaufauga o lo o aumai e manatu e fatufatu ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ae muamua, ou te le iloa i ai pe, ae ou te, o le mea muamua lava ou te fia faaleoina le agaga o le faafetai i se gagana faigofie lava o le faafetai ma le faamalo i le Ao Mamalu o le Malo ma le Sui o le Fono Sui Tofia. O le faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Fiame le Sao Faapito, Naomi Mataafa, o lana Kapeneta, o sui mamalu o le Palemene, o le Fonousu o Samoa. Ou te fia faafetai i ai e tusa o le taligamalo a Samoa. E ese le manaia, tala fiafiaina, molimau, ou te le iloa nisi gasu i tua atu se i tulou. A o le mea lava e masani ona tatou e taia ai le vaai ma le faalogo i aso uma a o faagasolo, ese le matagofie. O le tofa faatupu lea. Aua o le mea moni e ala ona manuia ma tapuaia faiva, tapuaia e Samoa. O le tofa faatupu i le Tamaitai Palemia o le Taitai o le Malo ua sologa manuia ai. Ma ou te fia faaleoina foi le faamalo i le faamaite a le Susuga i le Alo o Malietoa ia Tuilaepa Sailele i lona taimi na faamaite ai lenei mea, a o lenei ua tali faatupu ma taitaiina i le faatupu a le Afioga i le Tamaitai Palemia o tama o le atunuu. Faafetai, faafetai tele lava. Ia, o le aufai mafaufauga ma e faitofa e masani ai lava, ia, e i ai nai, e i ai ni, o a ni feasua'iga faapena, ia o le saolotoga lena o le tagata. Ae i la'u lava tilotilo faale-matai Samoa, malie la'u, malie la'u vaai i le tofa faatupu i taitai o le atunuu ma le taligamalo sa alo atu i ai. E faapea foi le, le lavaloa o Samoa i tuafia, matua'i faaalia le faatupu ma le faatamalii. O a uma lava aga sa faaalia, se muliga ni oli a o ni foli e pei o le gagana faigofie, ese le matagofie. Ia, o lota mitamita lea ma lota ita lea fiafia ua le mafai ona taofiofi faamalie atu i le polokalame ua amata atu ai se manatu faapena. Faamalo, ia maua pea le tofa, Ia mamao pea le tofa ma ia faaifo mai lagi ni manu mo Samoa ona o taitai filifilia o le atunuu ua tofa faatupu i nei mea matagofie. Ia ua tatou ula ai i o tatou lagona ma le tatou vaai, ia ua tatou iloa ai foi o lo o tapuaia faiva o taitai o le tatou Malo. Ia, o lau faafetai puupuu lea. O e i ai ni, ou te le iloa Losipo po o e tau manatua nai mataupu sa ou tuuina atu i le polokalame talu ai ona ua ou fiu e taumafai atu i luga i le, ia, ona o le tulaga lava faaletonu o le fesootaiga i lena taimi. Ae i ai nai, o nai mea na ou te fia tulituliloaina, ina ia tatou tilotilo foi i ai. O le mea sa ou maitaua, ua ou maitauina ua i ai ia, mo mea o faalavelave foi e. Ia, i le mea lava ta te vaai ai i le tele o faalavelave, o le alu atu lava le sii a le paolo, po o paolo foi ia o le fanau, po o a, aiga faapena, o le alu atu lava ma teu mai, o le palapala malo, o le toga, o le pasesi. A ua ou vaai la i isi faalavelave, ua le tagofia le palapala malo, ae pei e toe teu mai lava i le toga ma le seleni. Ia, masalo o faaupu uma ai i ina le, ae pei e faatoa matalatala mai ia le pula ma le mamala, ia, po o palapala malo, e faatoa matalatala mai ina ua maea ona teu le maliu. Ia, manaia foi nai mea ia e tatou te aua o mea ia, o la e aoga mo aso uma, tatou te tilotilo i ai i aso uma ma le, ia, o tasi na vaega lea ou te manatua sa ou fesiligia, o e i ai ma nai upu ia, na o nai upu ia e tolu ou te tuuina atu po o le a se lagona i ai o le tatou polokalame. O le upu muamua o le niutaia. O le niutaia. A faapea e faapea mai Samoa e faigata o oe o le niutaia, o le a le uiga o le upu niutaia? Ia, e faapea foi po o le peau faasufi afa. Le a le uiga o ia ituaiga peau faasufi afa? Ia, ma le upu mulimuli, le fatifatiga. Fatifatiga, aua ou te iloa e i ai le aiga o upu ia. Ia, e pei o nai vaega na e, ua lava nai na mea e avatu e tatou te taiala ai foi i lenei taimi, pe ua tusa ma le faafesili mai a Saleaula. Ia, o nai manatu na, e i ai si mea tasi, o lea ou te iloa lea talanoa ai nei le, ia le faasoa ai manatu o le atunuu ma le au tusitala. O le mea foi lea i le vii o le fua. Lea sa fofoga ou te le manao foi le, ae e i ai lona itu taua. E i ai lona itu taua i lau faalogologo, na ou ola ae au, le vii foi lea, tulai ma sisi ia lau fua. Ia, o le taimi lena na ou aoga ai au i le tulaga lua ma matou pepese ai lava i na taimi i le a foi, ia ma usu le ituaiga le tatalo foi lea ou te lagona ia tatalo na usu muamua i mo mea o assembly foi ia i le taeao, ia ae le i alu le solo a vasega taitasi i le latou potu aoga. Ia, ae manaia foi le tofa i, ua pei ua laga i nisi finagalo, pei ua sui ia upu na i le vii o le fua lea na usu mai talu ai nei. I lou lava talitonuga, na o au, e le i aunoa tofa na fesufiai e saili ai le mea e fai i le aso lea. Ia lea na manaia lava le finagalo o le alo o Ueta Solomona pe a, lea na aumai na ou faalogologo atu i ai. O upu lava na sau ai, e i ai le uiga ua, o le taimi nei ua agiagia le tatou fua, ua le toe tausisia se fua. Ia, pei o na o si ana finagalo puupuu na na ou maua atu, ua ala ai, a masalo o i na ala ai ona filifili, aua ou te iloa e au. Ia, e i ai foi isi ua tuulafoai ia finagalo. Ae ou te iloa e au e le i lata mai se tofa na iloilo ai le version tonu e tatau ona talafeagai ona usu. Ia lea ua tatou faalogo i le manaia ia. O le agaga ua agiagia le fua Samoa e le o toe tausisia le fua. Ia ma ou te iloa e au, o le tofa i taitai o lo o tulai mai nei i le Malo, o ai lava le tofa ua i ai, ou te iloa o i ina lava ua taoto ai le tonu o aua o latou ia e aumaia le tonu i mea nei faale-Malo e le mafai ona. Ia, e pei o lau lea fesoasoani ia te au la ia, ou te lagolagoina pe afai o le mea lea ua tofa i ai le Malo ma taitai o le atunuu, o le vii lea ua talafeagai mo le tatou Malo. Ae mo au ia, ou te ola e au, ia, o le mea lena, sa sisi le fua, o le upu lena sa i le amataga, ia, a o lea foi la, ia, ua i ai suiga ia talu mai nisi taimi e oo mai i le taimi nei, ia, atonu o lena lava foi lea ua i ai, ia te au la ia e le o se mea tele, aua o se mea ua afai lava ua matala ia Sega ua usu mai i le aso lea, ou te talitonu e le i na faatoa tu faafuasei atu lava ia Kolisi nei ma usu, leai. Na aumai i lalo o le taitaiga ma le ioega ma le faamaoniga a taitai o le atunuu ua tulai mai. Ia, o lou lea talitonuga ma ou te lagolagoina i lenei taimi ma le faaaloalo. Manuia alii le faasoa. Malo. Lau fetalai. Lau fetalai. Le matua. Le i foi tatou upu e tuua mai le vaiaso lea na tea. Ah. Ia, tua atu ia le toeaina matua. Ia. Ia, Ia, Vaipua. Ua galo se ia te au upu lea, tala i ai te au. Ia, e i ai le upu lea ou te tau mafaufau atu ai. Iloa po o oe manatua Alofipo. Ena, e tagata lea na vili mai ai, se ua galo ia au le upu. I, i, E tagata na vili mai, fia talanoa mai ai i le upu. Ia atonu e toe tau i le mafaufau se taimi. Ia. Ia, faafetai. Nai upu taitasi ia e fesoasoani atu i le vaega foi a Tuipe'a ua aumai. E. O le upu muamua o le gana vai. Le a lea upu o le gana vai? O le upu lona lua o le ganavaga. O le ga, ganavaga. Gana vai ma le ganavaga. O le upu lona tolu o le gapa. Gapa. Ma le upu lona fa, gapa. E ese le gapa, ese le gapa. Ali. O le upu ia ma le isi upu, o le gapapa. Ia. Gapapa, ia, ma le upu mulimuli, gapapa. E ese le gapapa, ese le gapapa, ese le gapa, ese le gapa. O le gana vai, ia, ma le gana vaga. Ia, o nai upu ngā e, afai ua tele, ia, vaega tatou tutuna'i. Ia, ma nai alagaupu ia e tolu. Alagaupu muamua, tatalogo atu pea Masefau. Ia. Tatou te tatalogo atu pea pei o le upu ia Masefau. O le upu lona lua, na o afogo na mele ai le manu. Ia. Le a lea manu na mele i afogo? Ia, na o Neiafu na mele ai le toelau. Le a le mea na ala ai na mele i Neiafu le toelau? Ia, o upu lava ua tatou matagi lava tatou faalogo i failauga o latou faaaogaina. Ae tatou tilotilo foi i ai i nai alagaupu pupuu na e tau ia foi ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, le faasoa atu lea Lofo, Tuipea ma Seao. Malo. Malo. E o upu o kaua ange e ke aumaia. E se ke fiafia tele Vaipuaa i mo mea o pengi upu. Pengi upu o kaua. E upu a e aoga. Ia, ia le alii. Malo. Faafetai. Ua tele foi tatou upu i lenei afiafi. Ia. Ua Sa. A o le vaega lea na faasoa atu pea i le vii o Samoa. Ia ua leva ona faatalitali foi lele pe i ai se isi e saosao matamata i le alo i se, ia aua foi manatua foi o tatou e mea e tau o le copyright. Ia. A ua leva ona fia faalogologo pe i ai se isi e faasaoa mai le vaega lea, aua e le mafai ona e suia se mea ae le aumai le ioega a le tagata e ona le pese a. A mea masani ai. Ia nei lava ka faalogologo, mo faalogologo foi ae le o atoatoa lelei. E pau lava lea o si vaega e tau le mafai ona avatu se tala ona o taofi lava ita i mea tau copyright, o mea faapenei. Ia aua e ou faalogo i le faamatalaga i aso ia e faapea o Peneueta ma Sauni Kuresa na tauva i le mea lea o le ave o upu ia i lena foi vaitau. Ae pei na lilifa la le Malo i lena vaitau ia Sauni Kuresa. Ia o le mea e ta te le, e le mafai ona avatu se, ia te au lava ia pei ona fetalai Tuitea o le a lava le mea ua tafa i ai le finagalo o le Palemia ma le Malo. Ia aua e le teitei sui. E i ai le mafuaaga na ala ai ona sui. Ae silafia, e fia silafia foi e Samoa po o le a le mafuaaga tatau. Aua o mea ia o copyright e le soona faia e se isi. Ia atonu e iloa po o i ai se mafuaaga aua e le foi sa taitaia ia le aufaipese a Piula ma o la foi e i ai le tofa ma le faautautaga ma le moe. E le mafai ona soona faia vagana se ioega mai le tagata e ona le pese. Ia o nai vaega ia e le tau tilotilo atu ai i luga o upega tafailagi pe i ai se isi o faasao mai lea vaega. E manaia foi le faatupu manatu. Malo. Masalo ua ua lava ia upu lea tatou te faasoa ai. Ioe. O le mea lena. Ua fai sina tele o tatou upu. Ia, ua tele tatou upu. Ia, aua o le o lau upu lea na toe tau avatu o lau upu na aumai i le vaiaso lea na tea. Ia, aua e le i talanoa mai se isi. Ia, to i tua le uluee. Ia, e le i faasoa mai ai se isi. To i tua le uluee. To i tua le uluee. Ia, a lea foi tatou faasoa i lenei afiafi. Ae i ai isi tuualalo lea e fia fai atu, ae le i fai le tatou polokalame, faamolemole, aua ne i i ai se isi e toe faasoa mai i mea ia na tutupu i le vaiaso lea na tea ma ona tua atu. Faamolemole Samoa, a maua mai le tatou tala lea e fai atu i le afiafi lenei, faamolemole, aua ne i i ai se isi e toe faasoa mai i mea foi sa tutupu. Lea ua uma ona soalaupule mea uma. Afai ae e valaau mai ae e faasoa mai i le tulaga lea, ia la e faafofoga mai ia le uso ia Laauli, ia o le a tape motu atu loa lau telefoni faamolemole. Ia a lea ua avatu upu a toeaiina, tatou faasoa i lenei afiafi, ia aua ne i tatou toe asa lea tulaga faamolemole lava. Le ave tele ma le faaaloalo, ia ae avatu ia i toeaiina e faamalamalama la upu, ia ona lafo loa lea ia Samoa i lenei afiafi, aua o lea ua vave foi le tatou taimi. Le ave tele ma le faaaloalo. Malo. Malo. Ia, leaga o lea na ou amata atu. Ia. O le, o le, e puupuu lava, o, o, iloa i le niu taia, ia, o le niu foi lea ua paoga, ua, ua taia, ua malo lelei le, le oganiu se i tulou. Ia, pei o le uiga lena o le upu taia. Ia, pei e i ai foi le upu foi lea e tau e tau ai le aumatutua i isi taimi o le o le o toe ulutaia. A. O ulutaia o lona uiga o le o le o le ulu o le ulu ua manatua foi o le ulu e tele lava ina pei e e e galemu foi lea ma e pei e e faigofie lona ia le ogalaau, le ala foi lena e ala ai ona faaaoga e ta ai le mea o le fau o le fale, a, ia fau foi lea o le, o le, o le fale, ona e faigofie ona, ona lolou ma e, e i ai le uiga faapena e lelei le mea e taua o le soofau, o se laau e le gapa foi lele ia le, le talitonuga na e tau o le ulutaia. Ia, e i ai foi la le, le uiga, pei e uiga faapena, e, e lava le silafia e Vaituuā, ae pei o le uiga lena o le niu taia, o lona uiga o le niu malo. Ae faapea e i ai upu o Samoa, e faigata oe Samoa o oe o le niutaia. O le ao mamala o le, ua leai se isi o le papa e ua uma ona mamanu e le mafai ona e faapena. Ia, o le uiga na, o le isi upu sa ou avatua o le peau faasufi e fa. Ia, masalo o le e faauiga i le o mo mea o peau foi e ua matua siisii a ua le i ai le upu foi lea ua alafolafo le vasa. Lona uiga ua matua sou a. O taimi la na e sau ai ituaiga peau na e pei foi lele e salisali aluga mai e le vivili o le matagi ma le afa. Ia, o le isi pei e faauiga i se, i se mamalu pe a manao ai, ia po o se mea uiga ese ua tulai mai. O le fatifatiga e pei e faauiga i mo mea o foi lele o iu o galugalu i uta i le a foi lele i le aau. E faapea se isi mau o ina e te vaai ai mea e taua o le fatifatiga o lona uiga. O nai mea foi ia iloa ai lava o la e ola le sami ia. Ae po o le a le ituaiga malu e i ai. Ae e i ai lava nai mea foi ia e sau lava fati mai lava i le oneone ma pei e na ona see mai lava i uta toe see. E taua o le fatifatiga. E pei la e le o se mea foi lele pei e faauiga i se mea e le taua tele, e le malosi tele pei o le uiga matautia o le peau ae faasufi afa. Ia, e pei o le sootaga lea o le fatifatiga e uiga i nai tamai, masalo afai foi o peau, o nai tamai peau foi e na ona pei e agiagi foi lele ae le malosi, na o nai fatifatiga foi e. Ae a faapea loa ua sauā ma ua laolao le vasa, pe lafolafo le vasa, ia o lona uiga ua tilotilo loa i ituaiga peau na malosi. Ia, ona o le uiga na o upu na e tolu sa ou avatua mo le tatou polokalame ma le faaaloalo. Alo. Alo. Lau fetalai. Ia le alii. Faafetai, faafetai lava Tuipe'a. Malo fetalai faaaloalo. Tusa foi ma mataupu na e aumai. Ae i so'u foi vaivaiga pei ona fetalai lou fofo. Ou te le i faalogologo i le mea lea na e aumaia e uiga i le vii o Samoa. Le ala foi lea o lou faaeteete e fai se tala i lea mea, leaga ou te le i faalogologo ai. Ia, ae o lou foi le iloa e pei ona fetalai lou fofo, o le tamaloa lea o Sauni Kulesa, o ia lea na tapena le vii o le fua a Samoa. O ia lea na faia le vii. Ia, aua o le mea sa tau fai saili peitai foi ua Solomona. O latou ia sa latou, sa toatele lava sa i ai foi ia Ulugia Suivai. O latou ia sa tau fai saili po o ai e faia le vii o Samoa. Ia ae pei na malo ia Sauni Kulesa. Lea la o ia na faia le vii o Samoa, taimi tonu ia o Mataafa, a o Palemia Mataafa. Peitai lea la e maua atu o i ai suiga, ia tatou te le mailoa po o le a le mea ua ala ai ona sui. Po o le finagalo, aua o le mea lea o le mea taupatino i e o taitaia le atunuu. Ae le nofonofo lava se isi te ua nofo ma sui i sona power ma sona malosi. E i ai lava mea e aia i ai le pule tua, ae i ai foi mea e le aia i ai ia le pule tua, o lo o i ai e ua faatinotonu i ai le taitaiga o le atunuu, o latou e i ai le ki ma le tatala o mea uma. E le soona feosofai solo mea a le atunuu, ua maioio lava Samoa ua uma ona tofi. Ia, ae pei ona ou fai atu, ia, e faapafala ai faapea lea vaega. Alo. E te foi ua mafuli mai ai se finagalo o le atunuu. Ia, ona avea lea ma faaluafesasi foi i le tatou polokalame nei afiafi. Ia, te i tatou talia pea lupe o mau. Te i a kou ngā sau se taimi malamalama lea vaega. Ia, ona faigofie lava lea. O le vaega lea Seao. E o lea e gaegae ae le mafaufau le finagalo o le atunuu. Ma fautuaga na aumai. A faataatia tatou polokalame, ona lafo atu lea i le Vaitele. Lafo atu i le Vaitele e aumai so latou finagalo. Ae le aoga ona fai fai o le tatou polokalame tatou nofo ma toe faamalamalama. Lea na lafo mai e se tasi tamalii le upu, o le a le aoga e toe avatu ai le tatou polokalame lea ua toe nofo tatou ma faamalamalama. Sa tatau ona avatu muamua i le atunuu e aumai so latou finagalo. Ia, ona avatu lea o se tatou tapenaga e tusa ma le tatou polokalame, ia ona tuufaatasi lea. Fe le mea e lilifa i ai le finagalo o le atunuu ma se tatou foi tapenaga. Ia, o auga na o aute o le tatou po ma le tatou faamoemoe. Pei e naunau lava le taofi ia tatou galulue faatasi ma le atunuu. Aua le upu moni, e leai se aoga e fai ai le tatou polokalame ae le faafofoga le atunuu. E leai foi se aoga e fai ai le tatou polokalame pe a uma tatou taape gugu e leai se isi e tali mai. O lou talitonuga moni lea. O lea ua tatou faasoa, o le faasoa a le atunuu. Ia a fai nei la tatou faasoa, faasoa na o tatou, tatou tuua e leai nisi e faasoa mai. Faafefea la ona fai le tatou lo outou tautiga ma lo tatou malosi o lo o taumafai nei. Ia na ona avatu faafautuaga a toeaiina matua. Seao, upu a le atunuu o tele e tausaga e soifua ai le tagata, o le loloto foi lena o lana faautaga, o le lelei foi lena o lana tofa ma lana faautaga. Na ona ou apaapa atu faapena aua le matagofie tatou polokalame. Ua manaia foi le mea lea ua e fetalai i ai, mea na tupu i le vaiaso lea, ia, faapafala. Lea ua uma ona fetalai Lofipo, avatu foi sau fautuaga. Ia, talosia. Momoli atu le faafetai i le atunuu Seao, leaga o lea na tuualalo mai le toatele o le atunuu na vili mai, momoli mai le faafetai i lo tatou onosai. A o upu ia na lafo, fai lava se mavae. Ae faafetai i la outou faautautaga loto maualalo ma le onosai, ia, ona o lo outou manatu i le polokalame aua Samoa ma lana faafofogaaga. O upu a le atunuu, e mau e faalele, ae mau e matau. Faalele tatou, a o le atunuu la e matau. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai i le atunuu, aemaise lau Afioga Savea Peseta, aemaise lau faautautaga Asiata Maulito, Maulito, i au lua fautuaga na oo mai ia te au. Na oo mai ia te au le faavaivai ma lou musu. A o le tele o fautuaga ma timaiga, ia, o le atoa ai pea le loto ma onosai e vili e follow kiga, ona o le manatu i le polokalame a le leitio. O le mea lea faafetai mo le tatou faasoa, na ou fesoasoani atu faapena ia matagofie le tatou polokalame, ia aua le faafofogaaga a le atunuu ma le agaga faaaloalo. Ae afai lava e leai se isi e faasoa mai, ia, augofie loa le toeaina e faasolo atu nai vaega ia, e le ni vaega umi, e le atoa se 10 minute. Ma le faaaloalo Seao. Ia, malo. No, lo fetalai faatoeaina. Ia lelei. Ia, talitonu o le a tatala loa la le tatou laina. Mai foi la se finagalo o le atunuu. Ia, aua o lea ua le o toe mamao foi, ia, ae ta le itula e 9. Ia, o le a tatala loa le tatou laina faamolemole Laauli, faasoa mai foi le atunuu. Ia, tatou upu pei ona lafo mai i lumamea nei, ia aua le tatou polokalame i lenei afiafi, ia aua le faafofogaaga a Samoa. Malo le onosai. Ia lelei. Ia, faamanatu atu le tatou numera Samoa e 3771593, 3771593. A aua ne i galo le tatou area code 09 3771593, 09 377 1593 le numera e te faafesootai mai i le tatou polokalame, ia, aua foi o sau faasoa, ia, ma se faaaliga manatu i le tatou polokalame na vaofilifili lea ua matala atu nei le tatou laina. Ia, na ua i ai tatou valaau lauli, ia. Ia, talofa i le tatou valaau lea ua i luga o le laina. Alofa. Malo le soifua manuia, o ai le saunoa? Oi. Ia, maua lou avanoa i lenei afiafi, ma sou finagalo i le tatou polokalame. Ia. Malo faafetai ua maua foi se avanoa. Tatou polokalame o au ia o le faalogologo. Fiafia e faalogologo i faasoa foi a le tatou polokalame, aemaise foi o le faasoa atu a le atunuu. Ia, ae ou te momoli atu le faamalo ma le faafetai foi. Faamalo foi le onosai, aua e le faigofie foi lenei le o atu i ina e fai mai polokalame ia vaiaso ma lea vaiaso. Matua foi ia Vaipua. O matau pe la tau ia tulou ua ia pe la tau fefe tatou polokalame e fai ia le faasoa. Ai? Ia. Ia ona o mea ua tutupu. Ia ae tatalo ai ia mo faasoa ai foi ia tulaga o mea. Ia aua le faalogologo atu i matou nei. Tai. Polokalame e maua ai se malamalamaaga. Ia o le naunautaiga foi ia tumatietie pea le lau tou faasoa. Ia, aua matou nei o lo o faamoemoe atu i le tatou polokalame, aua ne i, ia aua a avea foi le, ia, ona faaluafesasi ai foi lea ma le talitonuga o matou nei Moi lava. E saili ma ia pei o le uiga o taitai e o lea faamoemoe atu ai. O mea o a vaega uma e tou te tapena ma ia o i ina e pei o lea e ta te asamo i ai. Aua e le o mea silafia ia o o lea foi ta te faatuatuaina atu lava ia aemaise lava foi o outou uma e faasoa mai ia. E aua e i lou pei o le tau matau atu pei a tou vaivai o le lona uiga la pei tau faavaivai atu ia e vaivai foi la lata molimau i fafo e tusa aua o feagai e te sau ai ma mea o ia o polokalame le a alo Tai mo le tuualalo. Ia maua le o tele ma aua o a lava i tulaga o ia ia nei ai moni foi faasoa faatofa loto ma koka ia ae tau foi lava tatou tu foi o le a lava le mea aua e no comment o le e i ai lava le vaega lea ou te fia pei o le mea lea ua matai a faalogologo ona o le tele o tagata ua i ai ia mea o upega tafailagi ua fai ma faasoa ai latou. A o le tele foi o tagata mo le silafia o lea e lagolago atu ai ia outou, ae ona o le le maua ni, e leai ni platform foi lea e faaali ai ni latou lagona e lagolagoina ai le tatou polokalame. Ia, ae pei o lau au lea e faasoa atu, ia aua ne i outou silafia o lo o lagolagoina le tatou polokalame i le toatele o tagata, ae ona o le leai o ni vaega foi lena e faasoa i luga e faalago e e lagolago ai le ia ae o pei o le mea lea o tau se o tau maua le mea foi lele o tau falo ia e tau fai atu loa pe se o mea nga a'u o mea nga na avatu ia a'u ia ua tau pei o le mea nga lea ua tau ke ua tau vevesi ai tagata. Sao lelei, sao lelei le faasoa. A e e tau fai atu loa lea se o mea nga avatu ia a'u aua te pisa o mea o le manava lea na avatu ai mea nga e ua le iloa nei la pei o le mea nga lea ua tau ua tau Malo faafetai. Tagata foi lele o lea e tau, o lea e tau mafaufau, o lea e tau, e tau iloa se, tau fia iloa se mea. A, faapea se, e le iloa po o le mea lea o lea e tau, e le, e le alu ai i mua. Ona le o le o sau o le fai mai, o mea au mea ngā, o le o mea au mea ngā. Ia ai, malo lava. Ia, faafetai mo lou finagalo. O le polokalame lea a tatou, a, o le polokalame lea a tatou, ua iloa ai e isi mea ia. Ia lea la la tau au toe faasagasaga mai koe. O le fai atu o le polokalame o mea ngā. Malo. Ia ae malo. Malo lava le, ia lava pea lo outou onosai, ia kokoa foi outou loto e, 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 o toatele lava le au lagolago i le polokalame, ae leaga o le leai ni vaega foi na i luga o le social media e faasoa ai finagalo o tagata. Na e ala ai na le, na le, ae o lou au ia na faasoa atu ia. Tai mo lou finagalo i lenei afiafi. Lea ua maua atu. Faafetai, manuia lenei afiafi. Ia, soifua ia. Ia, lea ua i ai le isi tatou valaau. Alofa. Ia faapena. Talofa. Ia, soifua manuia. Ia, ia, e le umi, e le umi. Tai. E, e le pei o kāka ngā e, e, e umi. A o au, o, pau a le mea ou te fia faasoa atu ai. Ia. O le ngā ua i le suiga o le, o le upu lea i le vi'i o Samoa. O le aoga ngā o mea na fai Tuilaepa. Na sui le auala, sui ia taavale. Ia lea ua sui le Malo. Ioe uma i ai, e tau fai ai ni manatu. Ioe, a ua sui mai foi e le faigamalo, na e sao le faigamalo lea i ai nei. Ioe, aga e faapena, e le toe tau fai ai ni manatu faapea o ai goa ma ai goa, leai. Ua, ua, se ua tofu, ua tofu tatou ma le telefoni i le taga a le tagata. Fai foi le computer a le isi i lona ia fale. Ua, ua matautia le lalolagi. Ia faafetai mo le avanoa. Tai, tai mo le faasoa, Fatumali. Tai le faasoa. Ia, alofa tele atu. Ia, lea ua i ai le isi tatou valaau. Talofa i le tatou valaau. Malo soifua manuia. Ua umi tele, ua umi tele faasoa lea na uma atu muamua. Malo lava. Ia. O ai le, o ai le saunoa? O le, o le faasoa faamolemole. E, o le mea lea o le, o le, a foi, o le vii o le fua, sao lelei lava. Taimi na, na sui ai upu, ma le, le faailoga lea o Iesu a mo Samoa na tautai, a, e le i suia faagagā foi lele, ae na, na avatu le avea'i i o i so o se aoga taitasi, latou te suiga ai suiga lea mo Iesu na maliu mo Samoa. Le suiga na lea na matou iloa ai, na oo atu le suiga na avatu ma upu ina ia usu e aoga taitasi. Le suiga na o upu, a laga la, o lea ua sui e, e, e le usuga e Piula ma, ma nai e faifeau ia Piula ma Malua. A, ia, e le foi se mea o le a te i fua le uluga i le tulaga lea, ae pau lava le mea, afai po o le a le mea ua tasi moemoe i ai le Malo, po o le a le, ia, ua lea la na usu mai nei, po o fea ea le taaloga, po o le taaloga ea la na po le Toa Samoa lea na, na usu mai ai mo Iesu na maliu, ia a lea ua na usu mai i tau taligamalo lea na uma atu nei isi faailoga o Samoa ua mafai ona tautai, ua le, ua faalufesasi i ina la le mea lena. A o le suiga lena i muamua, lea la na ou talanoa atu ai, sa aumai suiga i aoga taitasi e sui ai upu, e taua ai o le mea lena, ia laga na laugatasia loa lea i le manaia. O le, o le, o le upu lea sa ou faalogo atu i ai faasoa, o le upu lea a Faatuipea, a Asiava. O le ia faa se peau faasufi afa, o le a foi le saoga o le Ia. Tuipea na Peau faasufi afa. Ia, faasufi afa. O le, o le, o le uiga o le, ia, tailo i ai o, e pei ona saunoa foi ina matua. E, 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 e le o ia, ia te au se tonu, e le o ia te outou se tonu, ia o le tulaga e tatou e faasoa ai. A ua ta tilotilo muamua, o le a le uiga o le upu sufi? Sufi pe faaosofia, faaoso. A, a, a fua ia i le, ia, ia pei ia, o le le, i lou talitonuga, manaia o le upu lea, e tasi lea upu e faaaoga foi i lauga. Se manaia lou finagalo, momoli mai le tofa, leaga o le tofa tamalii e, o e, e faagalu fusi, faasufi afa, faapeau faasufi afa. O le o le mea ioe, o le mea ua lele o le sufi pe faaoso, faaoso le afa. Ka lou aga faauigaga o le ia ua ngā foi koutou silafia tau le peau e leai se peau e maua i uka o le vao. Ia o le peau kai sami e mafua mai ai. Ae o o tofa toeaiina e foi lele e latou te foi lele e taimuaga mai po o le a tatala atu lea o se taofi po o tai pei o se faataitaiga o se Taitaifono. Ia, ia, faasufi afa mai lou finagalo o se i tau e fai ma foi lele lafolafo manatu ai ia le tatou mafutaga i le mataupu lea e taua tele. Ia, i faaaogaga la lena o le o le muagagana lea ua fetalai ai Tuipea. Ia, o o le mamala o si ou mai malamalamaaga i le upu lea o le toe ulutaia, pe o tasi lena upu pe leai a. Leai, o le upu sa faamatala ai le uiga o le niutaia. Niutaia. O le isi upu lena faamolemole o le Niutaia. Aia foi a mea sou finagalo, o le niutaia le isi upu na ou avatua, ae le ala lena na ou faaaoga ai le pei e uiga faatasi ma le uiga lena o le ulutau, o le ulutaia. O, ia, le ia e mamā pea le talanoa atu ia ou te le o iloa la le uiga o le niutaia, a na o le ulutaia, leaga e saua lava i le faalogo, o le toe iutaia, toe iutaia, mai ia, leaga o se i fetalai mai o mai se tofa leaga o le toeaina lea o le toe iutaia, ae o le saoga o le upu, ia na foi outou silafia, ia ka faalogo foi i lou tama, o le saoga o le upu o le toe ulutaia, o le toe ulutaia o le tagata pito matua lea, toe tasi lea o le tagata manatua o le faauga o le fale, ia o le e faufauaa fakatoeaiina, ia avatu loa ma mo le fao, e le o se fao, ma mo fao laau, momogo i pu ia e vili i le e ia o toe pauaga o le ka malosi loa le fale ma le sina mea lea totoe, toe pau lava lea o le toeaina, le tofa lea o le toeaina e to'a i ai le aiga ma e faauigaga lena e toe pau lava lea o le fao e le mea e ia na mau loa le fale le toe e faapena la le uiga talanoa mai le toeaina i si o tatou tama e toe pau lava lea o le ia mautu malosi le toe ia o le fai ma siliaga, fai ma malosiaga ia i totonu o le tatou aiga, o le nuu. Ia gaue le po se lilo ko ia ngai ngā ko ki ngai o ko ia mai tua ia ko uru kai foi ngā o tatou kui polokalame ia ai me ko i ma Tai. Ia o se Tai mo le finagalo. Ia manuia tele maua ni sa koukou fa wala kunu. Tai. Lo ia faafetai tele mo le avanoa. Alofa tele atu, manuia lenei afiafi. Malo. Ia, lea lava i ai a tatou valaau. Ia, talofa le isi tatou valaau lenei afiafi. Malo Seao. Ia, soifua manuia. Faamalo foi i le polokalame matagofie i lenei afiafi. E fa nai upu ia e Ia. upu magagaia agaga mai e le tama matua ia Vaipuā. Ia. Kai. Kai lau. O upu la pei e foliga o le o ni mea ma ni tu masani lava o lea tatou te faalogo ai e faigofie le faalogo. Ae ese foi le faigata pe a mafaufau po o a uiga pei ona aumai e le fetalaiga ia Vaipuā. Upu ia o le gapa ma le gapa ma le gapapa ma le gapapa. E pei e tasi lava le auga e, ae e leai e eseese foi i lau faitau tailo i ai i le faafofoga a le atunuu ma aemaise foi le tama matua e Vaipuā ma le uiga o upu na ia aumai. Ae ala ona ou fiafia e faasoa atu i ia upu, leaga o le mea e, o lea pei e masani ai le tatou gagana ma tatou tautala i le gagana masani. Ia, a o lea e foliga i le aumaiga e le tofa ia Vaipuā, le fetalaiga ia Vaipuā, e i ai lava ni nai eseesega o ona uiga. Ia te au la ia leaga sa masani na ka taatuulaau i ia aso. Ia. E le upu lea o le gapa ma le gapa ma le gapa. Ia. E pei la au, au mafaufau i le upu lea o le gapa, pei foi lele e tasi lava sina leo foi lea o le laau e iloa ai ua ua tauila le laau o le a Ia. Ia ona talitali laitiiti lea pe ia se laau la lea ua tatua aua o aso na e e le i maua ia mea o iliafi foi ia e faaaoga e tatipi ai laau. Vagana le faafofogaaga. O le koia, e toe kasi atu loa le ta faalogologo ua i ai le gapaga, le gapaga e kasi. Ia, ona ka faatali lea pe maluelue le laau. Ia. Ia, ona toe vaai atu lava e leai e le o maluelue foi se, se maluelue foi le foliga mai o la ua. Ia ona toe tuu atu lea o nai isi ta pe lua pe tolu, seia oo la i le tulaga na ua gapa loa. Lona uiga ua tele leo la ua sau o le laau e iloa ai. Ia ona faatalitali loa lea ua ua amata ona malue foi le laau ua seia oo lava ina pau ua i le tulaga o le tuugalaau lea e fai. Pei la o le laau e faatatau i ai i lou mafaufau, le o ke nofo au e aumai fai ma faataitaiga o le upu lea o le gapa ma le gapa. A ia faasoa. A o le gapapa, e pei o ke mafaufau i le umu, i le suavai. Ia, o ni maa foi e o la ua ua lea i ai le, le, le tulaga foi a tatou pei aemaise o le maa lea faapea mai le vai. Mo. Na aumai le fai mai e solisoli foi lele ina ia aua ai ne i gapapa foi lea ma, ma fiki solo pe a faapea ua, ua velasia le maa. E pei la o le umu na e, e, e maua mai ai le, i lou mafaufau le upu lea o le gapapa. Ia. Ona o le maa lena foi lea ua, ua, ua velasia loa amata loa ona pei ua gapapa foi ma fiki solo. Fiki solo ua nuki foi lea le, le maa. Ia. Ia, e pei o le gapapa lena. A o le gapapa la, e pei foi lea ka ke faalogo se mea ua ka faalogo mamao atu foi lele. Gapapa mai, e tele foi na faaaoga foi lele ia ia upu i tulaga foi na e, e a faapea foi o ni fia faaliga malosi o se isi, se na o le fia gapa na le oe e nofonofo ae to'o mai ia te au. Lea la pei o ke, o ke aumaia le upu lea o le ga, o le gapapa, e pei o se mea e mamao foi le faagase o ke faalogo atu i le gapapa mai o le, o le mafa o le taavale lea sole ese le faatigataliga. Ia o sa'u lea tau faauiga atu i le, i nai upu ia na aumai e le tama matua ia Vaipu'a leaga e, e taua foi ona malamalama leaga e, e i ai foi taimi e faaaogasea mai le gapa ave i le gapapa, ia aumai le gapapa ave i le, i le gapa. Ia, e pei o nai upu ia, a o nisi, o isi upu ia pei o le fetalaiga Tuipea, ou te iloa ua aumai lava foi i le fetalaiga Tuipea ma faamalamalama mai le uiga o upu na ia aumaia. Ia, a o lea e galo atu ia nai isi upu ia na aumai foi e Siava. Ia, ma lou faaaloalo lava avatu polokalame matagofie i lenei afiafi. Tai, tai mo lou faasoa. Tai mo lou finagalo malamalama i lenei afiafi. Ia lelei. Ia, lelei si tatou valaau i lenei afiafi. Tatou kalikali malie, atonu e toe iki sau se isi tatou valaau. Alo. Ou vaai i le upu lea i le tala foi lea i le foafoaga. Ia. Pe sao lau vaai Vaipu'a. Ia. E le upu lea o feganavai. E le iloa po o le, o le ganavai po o le ganavai. O le ganavai le sao o le upu. Le upu, ia. O le, o lau, o, peia na ou vaai ai i le upu lea ua feganavai le isi tupulaga i le isi, pei o le, pei e faauiga e faapena le uiga o le upu na ou vaai ai. Ke le iloa pe sao, ua sese le Tusi Paia na ou tilotilo ai. Peia o le tala i le, le tala i le foafoaga na i ai ia, ina ua alu alu ua, ua, ua faapena. Faapea upu o i ina e sau ai le upu lea o le ganavai. A faapea la o le ganavai, ia, leai la, te ua sese lau faitau. O le Ma le ganavaga, a. Ia. Ia. O le ganavai Tuipea. I, i. E leai lava se eseesega ma le upu foi na le ganavai, tautala mai. Ah, okay. Ia. Tautala mai, fetalai mai, saunoa mai. Ia. O upu na lea e aumai ai le tusi i tua e faamatala ai le uiga o le upu ganavai. Ia, faamalie atu Vaipu'a ma Tuipea, lea ua i ai le isi tatou valaau. Ia, manaia. Ia, talofa le tatou valaau. Talofa. Malo le soifua manuia. Ia, sa talofa atu i le paia o le faasausauga. Faamolemole, titi foi i lalo lau leitio na i ou tua faamolemole. Ia, fai mai, ia. Faatalofa atu i le paia o le faasausauga. Ia, faafetai. Le outou foi lau fetalaiga Seao. Ia, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi ia fetalaiga ia Saleaula ma le tama matua. Ia, po. Alofa. Manuia. Ia, tainane foi le afioga ia Tuipea. Malo le soifua. Faalogologo atu lava ma matau atu i lenei afiafi, e ese le manaia o le faasoa. Ie. Ou te muai muamua ona o le vii o le fua. Ia. O le, o le, o lou lava talitonuga, aua ou te le i faalogologo i le vii o le fua lea na fai nei. Ia, ou te le o iloa foi po o le a le suiga po o i ai. Ae ou te, ou te au le, i le, i le saunoaga le po lea na saunoa i ai i le suiga o suiga o upu o le e fai pe i ai le copyright foi lele a tatou. A, Ia. e leai lava se tagata e alu fua fai fua se mea e aunoa ma le faanoi i e faia le faamoemoe. E moi lava la o le tatou Malo, ia e tatau ona amanaia e le ua le na faia le a e leai se faaletonu o le suiga. A o le mea lena, ia, e tatau ona malamalama i ai tatou, pe o te, pei o le mea lena lea ou te auai au i le mea lea fai mai le po, i le suiga o upu o le pese. Ia, e tatau ona faanoi muamua i, ia, ia manatua foi na e nofo malamalama foi la outou mafutaga i aua le faiga o le. Ia, a o lou lava taofi, ia, leai e leai se faaletonu. A, a e tatau ona malamalama le tatou atunuu po o le a, po o le Malo po o le a, e i ai le right o le tagata lea na tusia le pese, aemaise e na tutupu mai ai, e i ai le latou faasea. E foi, e oo foi lava i faamasinoga mea faapenei, ae e le faapea o fai atu se isi tulaga. Ae talitonu lava au ia, ia o mea na e tatau ona i ai. A o ou te faafetai foi i le afioga ia le fetalaiga ia Tuipea i upu ia na aumai, e ese le malamalama o le mea. O le o lou talitonuga, e o sau fautuaga foi ma sau tuualalo atu i lau tatou tatou polokalame. O au ou te faalogologo ai i aso uma tatou polokalame. A, e ese le manaia. A le manaia o le upu, o le aumai o le upu, ia ma aumai so outou finagalo i upu ia aumai ai, e mafai atu ai lea o finagalo o le tatou nuu, o le tatou mafutaga i tatou nuu nei i Niu Sila. E manaia la lou fai atu i le mea lea, lea na fai mai ua uma ona aumai upu a Tuipea, aumai ma le agaga o le faamoemoe, ou te faaluaina le le fetalaiga ia Tuipea ia. Pei o le agaga, ia na avatu loa lea o manatu o le atunuu, aua e i ai lava tatou e eseese ia o tatou manatu. A o le faalogologo atu, se ese le manaia o le mafutaga. Ia, faafetai foi ia Seao. Ia ua kolosi lava le va lea i le mea lea na tupu. Ia ou te le i faalogo foi i ai. Afai e i ai ni faaletonu, tau lava ona puipuia foi, e tou te manumanu foi outou i la outou matafaioi o lena e fai. A o lau o upu o lenei afiafi, se ua taliga e fia logo le mauga i Makutia i lau tofa ulugafulu o lenei afi. Lea la e manatu taofi, leai e leai se taofi e fai atu. Pau lava o fautuaga e fautua atu, o upu ia na aumai e le toeaina o ai foi o Vaipuaa, e manaia upu. E matua manaia upu. Ae silasila foi outou, o le o le tatou mafutaga lea e fai, le fanau lalavao a le tatou atunuu. Se i tatou silasila i ai. E le faaaogaina na upu i totonu o ni lauga e fai ai ni tatou, ae aumai lava manaia pe a aumai ni nai alagaupu faigofie, e faigofie ai e tamaiti ona iloa le faafofoa o le tatou. O le mea lena e tua atu i ai matou ma fanau lalovao a le tatou i la outou polokalame. E ese le, a, se ua ula ua pale la outou lau kou faalele o lau kou fulu le faalele nei, le matua manaia ma matagofie. Ia o lau aga tuualalo, a o au, Tai mo le faasoa. E ese lou fiafia i le tatou O mea uma ia e saunoa i ai outou, o mea lelei ai le atunuu. A lea ou te talitonu lava au ia, ia faapena ona tuputupu i outou finagalo le faamoemoe, ia aua le fanau lalovao a le tatou. O le mea lea ou te talitonu ai au ia, ia na ou faalogologo mai aso ia na amata mai e Silao ma amata mai si toeaina foi lea i Saanapu, i Silao sau mai ia, ia toeaina na faasolo mai ia Togia, toeaina Falealupo, e oo mai le aso, o au ua 78 ou tausaga. Ioe, ae ou te faalogologo atu lava, o paia lalovao aua lo outou. Ia manuia outou faiva. Tai lava matua. Manuia outou faiva. Ia faagagagaina outou e le Atua fetalai, aua la outou feau. O se matou tala lena i lenei afiafi. Ia manuia la outou polokalame. Faafetai. Tai lava. Ia, Tai faasoa. Tai atu atu matua. Ia lelei, lau fatele atu. Ia, le isi tatou valaau o i ai i nei taimi. Malo lava le onosai. O le onosai. Ngana vanga la. O le upu lea. Vaipua. Le isi upu lona lua. Ia. O le gagavaga. Ia. E leai se eseesega ma le upu lea bracket ai tua le upu na. O le manavaga. Manavaga. Na o ganavaga, a o le manavaga. O lea ua aumai le, o lea ua oo mai le manavaga i le saunoaga i lau Afioga i le tamalii matua o le tatou nuu. A, pei o le faauigaga lena o le, o le upu lea o le ganavaga, o le ganavai, o le tautalaga, o le fetalaiga, po o le saunoaga. Tusa lelei lava latou uiga ma le upu lea o le ganavaga. Ia, faamanuia atu Vaipuaa, lea ua i ai le isi tatou valaau, faamolemole. Ia. Ia, talofa le tatou valaau. Malo soifua. Ia, soifua manuia ia te oe tinā. Ah, ou te fia faamalo ma faafetai i le polokalame manaia. Ona o se tinā e o ou fanau Samoa e tele na ou le malamalama i mea faa-Samoa a. Ia. Ia. A le polokalame lea na fesoasoani ai tama ia ia Malo, Malo le ao se ao i Malo. Sa fesoasoani mai ai tama lea i se tasi o fanau i le le aoga na fai. Ae na a faafetai le alii na manuia le suesuega si au tama ma maua ai lana faailoga mai i le e ala mai le fesoasoani mai le polokalame. Ia. O i la iloa ai le manaia o le polokalame. Ou te faafetai ai i le alii ona o le ua aoga ia le polokalame e ua fesoasoani ai i mea aoga a le fanau. Ia mamata iloa ai foi mea ta te le iloa muamua a. Ia. O lau faafetaiga le polokalame, faafetai ai ia outou tama i le fesoasoani mai. Ia i matou nei e fanau Samoa e matua le malamalama le faa-Samoa. A, e le i oo i ai le loloto o le matou iloa i mea faa-Samoa. Faafetai i le polokalame matagofie, ia o lau faasoa atu lena. Manuia le Tai lava. polokalame. Tai lava ia te oe tinā. Ia lelei. Tai lava. O. Tai te faasoa nei afiafi. Ia, talitali se isi tatou valaau. Pei o le uiga lena o le upu ganavaga. Ua ma, ua, ua manava mai le, le saunoaga i le tamalii matua po o le tofa la ua aumai i aiga. Ia. Ia, pei o le uiga lena o le upu lea o le ganavaga e tusa lelei lava ma le saunoaga. Ia, lea ua i le isi tatou valaau, faamanuia atu Ia, Alofapo. Lei. Oi, Vaipuaa. Lei. Talofa le tatou valaau. Malo soifua. Ua ou toe laku i luga, manaia tele le Ia e faamalulu atu foi pe a faapea ona o le leai lava o nisi na e leai na Ia, e le afaina. Malo. Manaia tele le upu lea na saunoa i ai le toeaina matua. Ua la e sau le upu Tusi Paia, o le feganavai. Ona feganavai mai lea o le moto tagata. Ia o le isi foi mea o le manavaga, ia lea ua tou faafofoga i le manavaga paia mai le Afioga Paia i le Alii e ala i le upu folafola o le Tusi Paia. Ia, i le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le tausi matagaluega. O upu ia e seasea maua e tutusa uiga ae ia a tatou tamau pea ia o saunoaga ma fetalaiga, ia o le tagoa, ia pei ua ae tasi ia upu e felauai pei o le e sui fifiloi foi e lauga a le failauga ia ma le faleupolu e ia o le a foi se upu ua sasi le toeaina, ia o na ua tou fegagavai mai ia, ae o le agaga lena na ala ai ona taofi atu se tala ma se ae o le manaia ia o nai upu ia o le ia o le upu lea na ou maua le upu lea o le gapa po o le gapapa e ia gapa e tailo i ai e le te le kalea ma faasea foi i nisi o koukou ae tasi ia upu leaga a leai a leai le vao matua e le oa le tatou gagana, a leai le sami e le maua se tatou gagana. Mo e lelei ia. O se mea lava e aoga tele nei upu e leaga o kasi la kasi ia gagana o le a sola atu. E aua leaga e o kai pei foi a le mea aua e o tatou i Samoa e o la le mea o i a e la le uiga o ngā mea o i ae le iloa kasi lea gagana o tatou e oa tele gagana o uka le vao. A gapa se mea e ia e a faaaoga foi ni fuaiupu ma ni e taua e o e leai ia se upu Samoa e leai sona taua i lou au ngā faalogologo ma ia e le faapea ua faasea foi se isi o finagalo. A o le taua e o upu, o a lava upu tou te aumaia i luga o le polokalame, e ese le manaia. Tasi lea upu ua gapa, ia e taua e o le oa ngā o le tatou gagana e le o galo atu. E le o ua ia ua tau maua atu ngā upu e ua seasea foi talanoa i ai ia goa ai tatou fanau ma ia ma aemaise foi o ua motu loa tatou ma le taula mai mai Samoa ua le toe faalogoina ngā upu. Ia ua e leai ni laau tatou te o tatou te sunu laau i uka le vao ma ka le to'i ia o to'i nei ia nei vaitaimi ia ao mo mo to'i maa i aso la na fai e nai toeaiina to'i la to'i maa ma mea e fai ai tatou faama'a ai faimaga ese i la aso. Ia ae taua i o upu. O i se isi upu e tau fesoasoani atu ai e ia po E i le ala upu a sikoinga lea vai kua e se ala upu. E i le ala upu lea. Ia, e pai. E i le ala upu a oe vai kua. Le nga mai sikoinga pe mo se vangoe a kongo voi. Nei afu na mele ai le toelau. Ia, nei afu na mele ai le toelau sa. Ma le Oi, ia, nei afu na mele ai le toelau, o afogo na mele ai le magu. Ia, magu afogo. Ia, ma ou kākālogo atu pea ma se fau. Ia ngā vau a kauloge ia fu ia langa a faapea o nga mele ai le toelau ia o le matou faaitu. Ia e le nga ai le nga mele ai le toelau ngā matou maua ia tufa atu ia outou malo ma. Vai ke fau atu mai ko ia. Ai ko foi ngā ia ua ringa ia la kaua. E ku pea ngā e ke me faapea ua wha aku ia kui pea ma. Sea. Ia manuia polokalame. Alofa tele atu. Ia, soifua ia. A, soifua. Ia, lea i ai le isi tatou valaau. Talofa tatou valaau. Soifua manuia. Soifua manuia. Ia faafetai mo le polokalame. Manaia le faasoa o lenei afiafi. Na ona fia faasoa atu lava i le vii o le fua si ou iloa i ai. A ia i le tama na sa faasoa mai i taimi foi o aoga. A ou manatua atu i le taimi foi se mea o le 75, 76, 77. aoga tulaga lua foi i lena vaitaimi sa, e tolu, e tolu fuaiupu o le Vii o le Fua a Samoa. Ae talu ai la ona o le vii o le tatou fua e fai si unique, lea ua tele ai ina faaaoga na o le tasi lava le fuaiupuga o le Samoa tulai e sisi le fua. Ae sao lelei fetalaiga a Asiava, e le o toe tau sisi le fua a Samoa. O lau agiagia le fua a Samoa. O le fuaiupu la lona lua lena na aumai e le e e e e Kolisi o Piula ma Malua. Ou te lagona la e na aumai e talafeagai tonu lava ma le ma le faamoemoe lea na tupu. Sa ua ua agiagia le fua a Samoa, o le faailoga lea o Iesu na maliu mo Samoa. Ia ma le isi ua iloa ai ko Samoa ua mafai ona tautai. E tautai, ua mafai e Samoa ona tautai lona ia atunuu. O o o fuaiupu na e tolu sa matou pepese ai foi a o matou aoga tulaga lua i lena vaitaimi. E le e le uia la se mea. Na o la na aumai na o fuaiupu e talafeauga ma le mea lea e tupu i Samoa i le taimi lea. O le ala lena na ala ai ona aumai. Ia o le isi mea, ia, e sao lava foi lava finagalo i Fofoga Fetalai ia Alofi e, e fesili i le copyright. O le copyright o mea ananafi lava ma le fua Samoa. O le mea fou mea na ua aumai nei i totonu e aiatatau ana tausia pese ma solo ma tulaga ma tala ma mea faapena. Ae e manatua, e puu loa, o le fua Samoa, o le property a le Malo o le taimi lenei. E le toe aiala ia lana ua sia le fua Samoa, e mafua i se a? Leaga, leaga ua avea ma, ma, ma mea tofuma o le Malo o Samoa. E pule foi la latou i le faaaogaina ma le taimi e faaaoga ai. Ae le tau toe filigia po o ai na tusia a o ai na faia fafua le pese. E le o la e silafia tagata e ona le pese. A leaga ua avea ma mea totino a le Malo o Samoa, e pule foi la latou. O a fuaiupu e faaaoga, le ala lea na ala ai ona i lou lea manatuga o au. Ai. Le ala lea na ala ai ona faaaoga Tai mo lou fuaiupu ia, finagalo. talafeauga tonu lava ma le ma le mataupu lea. Ai. Ia, o lou lea ia tau Faafetai. pe ana fai atu, ia sa matou pese lava i aso lea o le tulaga lua na faaaoga uma fuaiupu na e tolu. Ai. O tagata tonu lava e maua ai le faamalamalamaga lea, o se isi mai le Matagaluega o Leoleo leaga o latou sa latou lagimotuina o le Ai. Tai mo lou finagalo lenei afiafi. Alofa tele atu, manuia lenei afiafi. Ia, talofa le isi tatou valaau. Malo le soifua faatalofa atu le agaga faaaloalo, se ao ma le paia o le Ia, malo le polokalame soifua lenei afiafi. manuia. Malo foi le Lenei afiafi. tauoka. Ia, Lau lava. maua lou avanoa. Ia, ona o le agaoga na faauma i le, i le vii. O le, e i ai le talosaga sa fai i le vii lea i le, i le taimi na ua faatoa amata mai le, le vii lea, ae sa ou sauni na e aga le vii. O le upu lea o Iesu na maliu, sa fai ai le fautuaga foi lele e le avea ai Iesu. Ona o le mea foi lele o le talitonuga o isi tagata, e le na o Samoa na maliu ai Iesu. O lea ou te manatua. A, o Iesu na maliu, alu ai loa lea o le mea lea e leai se upu. Ae aveese le upu lea mo Samoa. Ia, a lea ua alualu ai a faapea, ua a, a faapea e mafaufau lelei i ai, e, e toe taga'i ane i ai. Ia, e, e sao le fautuaga lea sa fai foi e le na o Samoa na maliu ai Iesu. O le fua foi ia, ia e muamua, muamua sisi toa agiagia ai. E pei la o, o so'u logona foi o la e fekau ia. Ua leaga lea na aumai foi e ET lana polokalame i le Aso Toonai, i le mea lea ua mafai e Samoa ona tautai. Ia, ou te talitonu foi e le i faigofie ona liuliu le tofa. Aua leaga o, o aoga faafaifeau ia na latou usuia, o le uiga masalo e i ai se faatagaga na avatu i ai e latou te faia ai le, le suia ai le faaupuga lea. Ia, o ka ia lena mea, aua e tele lava foi finagalo i ai. Ai. O le mea lea o le, o le, o le gapapa ma le gapa ma le... E pei e i ai le pa foi lea le pa tasi. Ah. O le, o manatua foi le, le, le la o le vaa foi lele o, o Sagalala lea na fai ala atu i vai. Aua le la, aua o le magiuniu lea, foi lea faapea na la ai le vaa o, o le a, o, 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 o la atu i vai mo le a o atu i Samoa foi lea. Fai atu loa lea i ai o Sagalala vaai, e leaga le magiuniu foi lele e gapa gau loa. Ae lelei le fau, e na ona gapa ae le gau. Ae le gau. Ioe. E ese le gapa, ese le pa, ese le gapapa. E pei e i ai le mea foi e te faalogo muamua pei e gapapa mai, faatoa taunuu mai, pei o le mea foi lele o le lolo, po o le galu sami, e vaai atu e pei e gogolo gogolo lava gapapa, ia sau loa. Ae i ai le gapa na foi na ona gapa, pa loa, gau loa. Ia, ona e tele ia pa na na aumai e Vaipu'a, a o nai gapa na le. O le upu lea o le koe Ulutaia, o le a foi le upu O le niutaia. Niutaia. Oi niutaia, ia o lona uiga o le niu foi lava lea ua e tai pei o le ulu, o le mea malosi. So o le ulu o le niu foi lele aua e pei o le mea lea o le ulu taia. O le koe Ulutaia e faaaoga tele i mea ia o fau o fale. E soo ai le fau. Aua o mea o laau malolosi. A lea e faatusa i ai ia le au matutua foi lele, o latou lea e fesili ai le tofa foi ma le faautautaga pe a oo i se mea e manaomia, pei o latou le siliaga, lea e maua ai le mea lea. Ia, ua leaga e tele upu, a o si au lena faasoa. O le tatou polokalame nei afiafi. Ia, alofa tele atu, manuia le tatou polokalame. Ia, soifua ia. Ia, soifua ia. Soifua. Ia, tatou valaau mulimuli lea ua i ai, ia, ona faauma ai foi lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, talofa. Talofa. Malo le soifua. Ia, malo le soifua manuia. Manuia. Leai ua misa le i luga o le telefoni. Ia, maua lou avanoa Misa. Misa. Leai ua ou vili atu o lea ua tali i le vii lea o le fua. O lea ua tali mai si le afioga foi ia Tanuvasa o ia lea sa taitaia le aufaipese. Ia. I luga o tusitusiga o upega tafailagi. O le vii o le fua o le matafaioi lea e pule ai le Malo, po o ai ana tusia, e pule ai le Malo. O lea la e na fai mai ia le finagalo o Tanuvasa faamanatu Solomona, o le Malo foi na avatu ai le faatonuga e faaaoga fuaiupu na. Ia, malamalama. Malamalama fuaiupu na. Ae e tau te tigaina fua e tau faavasega finagalo o tagata. O le lalolagi lenei, e i ai lava le au tauaimaa, e i ai foi le au faamaopoopo. Ia manatua foi na sau foi Iesu i le lalolagi, i nā vavega tetele na fai e Iesu, ae na mananao lava tagata e faasatauro, tatou te fiu e fai se mea lelei, e i ai lava le au lotovale. E maimau ai fua le tatou taimi e faagatonu ai tagata. Tagata lotovale, a fanau mai lava le tagata ia e leaga lona loto, e oti lava o leaga le loto, toe fanau mai foi lana fanau, e leaga uma lava latou loto. Ae o le tagata ia e naunau e fai le mea lelei, e tumau lava ia le naunau e fai le mea lelei. A o lea ua tali mai Tanuvasa faamanatu Solomona o ia lea lea sa taitaia le aufaipese, e le o se aiaia, e le o se aia Piula leaga ua tele faamatalaga ua lafo i susuga i faafeagaiga ma ekalesia. Ae o le faatonuga na aumai i le Malo, government of the day. Fai mai lea o le tusitusiga faamanatu Solomona, faamolemole, aua le toe faaleagaina ia susuga i faafeagaiga ma ekalesia, e le i ai se leo ekalesia i le suiga o fuaiupu o le pese, o le faatonuga, o le faatonuga mai le Malo, o le vii foi o le fua, e sao na tusia e Kulesa Sauni, ae o le mea kutino a le Malo e pule ai le Malo. Anytime they wanna change, that's their property. Anytime. Ia, o le faasoa atu lena leaga ua e maimau fua le tou, a tou lailoa e tau faasaosao le atunuu. Leaga o le toatele o tagata e faitio, o tagata ia lalafi mai tua o mea o fake pages. Ia, tatou te le iloa o mea o no school before, a o le taligamalo a Samoa, o le taligamalo a Samoa, se ta te nofo i atunuu ese, ae lili'a o tino le matagofie. 100% mea uma. Maimau ai fua taimi o tou afioga e tau faasaosao ai tagata e no school before, ae manuia le afiafi. Soifua ma ia manuia. Malo, malo, faafetai i le faasoa. Soifua ia. Malo. Ia, alofa tele atu. Manuia lenei afiafi. Ei, pe aku sau se au faamolemole. Ia, ia, fetalai ia alofa po, faauma atu ai loa. E uma ona foku le faamaea le tatou polokalame. Ia. Ae ona ua sa ou manao e fai se tala mulimuli i le mea lea sa ave ai lau faatoesega ia Tofa i le Va i Malae vaiaso talu ai. Ia, malie ia lou Manao e faamulimuli ae leaga le faamuamua e pei ona e fetalai, ne i te i ua toe faasoa mai le atunuu. Ia, ia. Ae na ou faalogologo lava ma le totoa i le tali mai a le Tofa i le Va i Malae, Ia. ia Asiata. Ia faafetai Asiata. O le mea e pito sili ona faanoanoa ai le loto ma le agaga o Saleaula, ua e le talia ia lau tuualalo ma lau faamaualaloga. O le upu sa ou avea i le vaiaso talu ai, o le upu a le atunuu, taalo a tama o se uso. Oi la. O le a le uiga o le upu? Taua o le uso Puleono i Salafai. O le upu o le faakerisiano, tafa i le Atua lou finagalo. Afai ua le o lea, toe foi mai. Toe foi mai. O lea ua fetalai le tama matua ia Vaipuā, o Lofipo lena. Ua e fetalai ua tali atu le leitio, o Lofipo lena ma le vaofilifili. O lau toe faasoso atu lea Asiata, o faamalie lou finagalo. Afai ua le faamalieina lou finagalo, toe faafoi mai au upu. E sili o lea ua lou feutagai, Vaipuā ma Savea ma lau tofa i le va i malae. E ui lava ina le agiga i luga i malae, ia ae faafetai, faafetai le tofa ua ae, tama matua ia Vaipuā. Ua avatu se lagona o Vaipuā, o au lava lena, o le vaofilifili lena. Ta te taaalo a taua o le uso. Leaga o le toala fanau o tama, o lou tagata o Satupaitea. Ae asiasi i faletoi i le malae, ae tanu ai i ina, toeaina Esekieli-nuu. Ia o le faamalamalamaga lea Asiata, tofa i le Atua lou finagalo. Ai lava. O lau faatoesega, toe foi mai ia Saleaula. Ma lou faaaloalo Seao, faamalie atu. Afaina, faafetai lau fetalaiga Alofapo, faafetai foi le fetalai malamalama i lenei foi afiafi. Ia, o le o le a foi o le tofa momoli lava lena aua le tatou polokalame. Ia, ae leaga o lea ua toe taua ia le fetalaiga ia Asiata po o le Vaimalae Tofa i le Suafa. Ia, leaga o lea na maua i ia i le vaiaso lea na tea, ia le usugafono a le fetalaiga ia Vaoliko. Ia, po o le tuaa o le fetalaiga ia Asiata Vaoliko Pio, ia, mai lo matou nuu o Sataua. Ia, e momoli atu ai ia polokalame. Ia, ae leaga o lea ua toe faamafanafanaga foi, ia, ma alofaaga foi, ia, i lau fetalaiga, mai lo matou lau fetalaiga Asiata, ia, aua le usugafono a le fetalaiga ia Voliko. Ia, o le lagia lava lena o Malaefia o le tatou afioaga i Sataua. Ia, a o lawa tauave foi o le fetalaiga ia Voliko aua foua ma olo tuu le lupe a taua ia le fono i le alii o aiga aua le falefa taua. Ia, o le tuua lava lena o le Malo ma le gasolosolo ao aua le aiga o Nofo ma le aiga o Papa. Ia, a o le usugafono ia i le fetalaiga lea Luga ma le falefa o Sataua. Ia, ae tainane foi ia o le malae i Faletoi, Paepaeala ma Tausunu, ia, aua le afioaga i Satupaitea, ia, aua le tausi. Ia, aua le afioaga e afio ai Samoele Oi ma Alo Lilomaiava, Fauatea foi ma Savalomua, ia, o le usugafono lava lena aua le Vaaimalae ma le Vaaitia Nafanua, ia, ma le mamalu i le Alataua. E momoli atu alofaaga, ia, ia te oe le uso ma le aiga, ia, i nei foi taimi faigata, ia, a o feagai ai ma le usugafono a le tama matua, ia, o le upu faamafanafana lava a le Tusi Paia, ia, amuia e ua oti o i le Atua, ia, ae amata i nei ona po e fetalai mai le agaga e malolo i galuega fita, a o galuega lava e toe foi mai lava, ia o le pale lena aua le lumanai. Ia, e momoli atu ai alofaaga i lenei afiafi ia te oe le uso ma le aiga, ia se taimi foi tatou feiloai, ia aua le usugafono a le fetalaiga ia Voliko. Ia, faauma atu ai lea tatou polokalame i lenei afiafi, tama matua foi, lau fetalaiga Alofipo, ia aemaise foi le tama ia Vaipuaa, ia ma le tama ia Tuipea, Ia, a tou finagalo ou te faaumaina atu, ia o le a ou faaumaina atu loa le tatou polokalame. Ia, faafetai. Ia, Samoa e, ia, o se vaivaiga lena o lau polokalame i lenei afiafi. Taumafai foi aua se ai o le atunuu. Ia, afai foi ua i ai se upu ua taulaulu i lau faafofogaaga, ia, e poto lava le tautai, ae i ai lava le atu e se i le ama. Ia, fale i le fale o le Atua lo outou finagalo, ia, pe i ai foi se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga. Ia, ae tala soifua i le alofa o le Atua, molimoli atu lo outou soifua ma so matou ola, ia i le tatou polokalame i lena vaiaso o lo o loloma mai, ia ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia, soifua ia outou tama matutua, tatou toe feiloai. Ia, Soifua lava. Soifua ia. Ia, faasoifua.